tamke bari ano agi sajak tamke ba ani noko phainai ni sajak angke haino hai hai pasao se bo ano binaro samiri tonai hinai bo bini nokrok thik khaikya angke chandwarok rujak no tamke mani bo ang salaijak angke ang ninro samiri tongai nangke nang anoro phaidi hinai angke bo sao sak tabuk samile ko siglak nangke angse nin orok thangnai hinai ka hai kai kok salaino jang kaijakna hinai ang joto ang ready sengjak ani wak rujak tongo wak bo rujak kaijaknani hinai Pulyano kaisa kubikok sanai nungche sepana khorsa boro logi kubi bukha hamsigi tongdi phiaba kajana jora phaki ob bukhani boro hinsanai nona hame saya bikra pakpar drak sanai nini tomung akono ang hamsai chajikya amo kai mungse saya saunyo kagi kelangu abukhi sanamu sungo pulya hamsa purke mokolbe ka hamda hamya nukya tiba bisi ketuma tongi kajana jora hakyangke apurta hame saya nuksiba hutta phaltu borok ama hai je tomung tonero Tenungbo kebana kubi buka hamsa toke o bidone shar khata puri tamni hinkai tini buini khanaka olo sauni saw kalai keb kunu semanya Sino tini khorsa sala moni ronjon derwa dukun angse bini story shar khakya sandia derwa mungai khorsa buribe hamsa ge bisi ketuma tongi phekya tabu kajana jorake burini buma buha sajagya draksa o bikra pasa haniche jalano kagiri sipu Obri Shandia Devrama Abuki Chila Dukuna Tini Pinistry Sharkaya so Paris Tini Amno Pulatolas Kahke Saman Bomb Tiki Hamsam Hamsaki Tabulas Patakonke Kuri Vikra Bakpar Draksane Ama Jatars Hames Hase Kazana Nankana Sino tini bukan kok saharan jalan mong moni ronson terwa bini hamsa berni mong sandia dewarma pulia sekang celawe beri pesukti nugi cacale namare kok salah hamsa mani amo 2023 eba 2023 biswano namare kok sa hamsalai tongka apur selake Bombay Maharashtra samuklai tonggo berket Tripura hase tongi tunggu and 2024 bisini December mano Hinkai sila noko phakya ajara beri Agartala thangi celano nahari phakya maneka o cela Tripura hase phaiberno beri ba hamsa tom bagino lama ortik jora Agartala thangi lamsogi nahaka bas kari am hai kokta khorne kha baksa hamjam bising tinyo te korma kamero go logi baksa kalbari berai lakya bank rogwane logi baksa thangi tong lakya te bure hinkai bini hamjam chalano plasini bank rogwane rabe rohorka agiwo atikeno kha baksa bujlai tomai 2025 haika ba 2025 bisini pula mas rogo chala phatra haseo thangi November ebake December mas rogo tesha nogo kiplai phaipi jauka apro jotona thikthak kaham tomani manikha o 2025 ni last jorawo Joto buribe chela hamsam bisindra kaham kare mungsa problem krikino khalo kibasa tongi tomani abuki chela o 2026 bisio tesha phatra haso thana naipro ebeke rang ajina hane phatra haso thana naipro no oburi shaka ta thangchiri ang ningbe long distance tongi manliya ganake tonmo sungsu am hake buri samani dartino chela bo phatra haso thangliya yang Tripura nogo tongino buribe kokse kaham krengke 2 ma jora samung khlai tongi tongkha But like thangsa Mars mani simike oburi bini family problem hne chance ma pai bini chalano ignore khalakya eba nashilanani chengka apro chalata mungba hne kaham hame kok singpro buri sawo ani ama babu nini detail namani nono sajaglia ningmani hame drugs sawo chuak ningote bikra basa abagi ani ama babu nono sajaglia buri atike kok se hakchala chengka haipano chala singo angto drugs amani kare ama hai mane hame namani kare purop tongke purop punote eba nono sawasa ano sadi Ani bomti tom hamya nengano phonugir napa ama hake singja pro obre mungsa pro bri mania sutu ko pachim chalano hamya saya sawoi ani family problem jing taw jani jalama tongsine ama hake saitongka phiaba agi ke obri sawo neng kerke ang tongi man glak neng bai simino kajana nangke kajane neng bai ma kajya hanke angte kebo bai kajya ama hake no buri samai tangai yang chalano samani Phiaba tabule o korong mendra mungsa se kerike agi ke semai kotor tangge hamsa ko kajana ko riwo tabuk jefur kajana jora phayo ama ha jora kana family problem sauche yang celano kagiri shu abni olofano cela obrni nogo eba bri kamio malinya hne thangka bat bri bin kaka hansanai kam hamya kun kok saya karino olta yak tise buise horso yang celano Beri family buzoman olofano cela sawo ang ani hamsam buri ebake obribe malai sime kam he kokse thangene kunu khagala khane haipano beri bin bumate kaka hansane jong yang celana tom kiro bui horlai mani o sal jorani simno cela moni ronjon derma bai bin hamsa beri sandia derma kaktanya nangka te beri bo aki pula hamsa purke o cela bai kajana kok rilai tomani tau cela ketal mani Paimani ya gulai keno opula ni celanos ke hamia saya bigra draksa wo ninja tresar hamia saya sauno kagi rika buskang sal jorake obri kajana se naitong ka nibo sing khanaka abake bine hamsamo sala eba pulen cela tabuk obri te bri family na kok kasarka jora tong sine amai kok ka hamke sawi paine khaba pale di anya ke buskang jora onek problem kotro thana bage
ang rating jak manika je chela moni ronjon derma buskang saljora onek problem kotoro thana bagino botau rating jak eba buskang akukjak jora tongsini ano tangi ani bekhano theng tangi ano hamjagi ani time loss khakya amsuk saljora ano aki bekha sabaimani omoni karon o je chela moni ronjon derma saimana pusungsaginio tabuk o video ni bisine kok kesarka bin hamjam buri o video nai tong heke ba bono kol khe kam he kok se pale di saika saya sorry sani pati te je buri family bo o video no tong ka ba o chela moni ronjon derma na kol khai kaham hamya kok se pale di hni no kok kesarka je chela moni ronjon deborma and chin bekake amono o burete bini family members of video na tongke jeng amono sanamo sungo jora tong sini o yakare de jane chelabai ko kahmke sabi paile di olo chin bekake bomti step kotor nahar jano imam phano wan sugiman glak tangki hinkai tabuni chela katal sabo biani chelain photo detail jeng bojoto semanjak problem bomni ke thangno problem bomni ke phanyo amo jora se semanai abonor imang tini kahamke maiche thuane khana punga ke bahki no ap kuno semaglak pati ko chini khani kok amono sanai pula hamsa purke mokol mukumoi kana khala je hamsak tawute khorsa chela katal mamprke yang pulen chelana ke hame chaya bikra draksa wama haki jatre sa chha kana na kha ja abuti faltu bakper tomo chini nojorota kaladi jengbai bo ta manjati sabu chelano yak se bui rohorka amojo to munglis bo jeng na jeno o yakari klangsane chela burini bini monai no bahne message khlai kam hame kok saka phiaba burini bini monai amsake attitude gobang yang chelano kori bikra saunyo number block khai ignore khai tongkha जों जतने एटुजे डिटेल कारेन आंखा गाबा कारिबो फनुमाना चिनारो जतनो सकबायजाक माने ब बरक ताम खाय बिनि बैकग्राउंड ताम बिनि प्रोफाइल ताम बिनि हिस्टोरी ताम जों अमो जतो एखेरगनो कारि रिमना हायछि आ बगिचिनि नजर आमसक ओवर स्मार्ट ब अंगनानि तानादि सुफारके ओ चला एबा जे याकारि क्लांसने चलानि खुतिनि जों कामे खामिया खानावि सेमालेनो बबमति बिनि हामजाम बरबे तंगै जाय एबाके हामजागै बोखा सबाय क्लांजाका याकारि क्लांजाका आमजतो चलानि खुतिनि जों खानावि सेमाले तेने व केवन कोइ बोखा हामजा तंके ओ वीडियो नि हामजाम चला एबा हामजाम बरनो शेयर कर दि साबो सेमा तिनि नंबा काहामके हामजागै काजना को रुइ सनाय कतर तांगै तंफानो ओला जेहर काजना जरफायो आ जरा ननो बुदा नों बिक्रा नों गरे नानो माने रिमान्या नानो बाटिमे ना गारि रिमाया एबा नोंगानो तंथक रिमान्या नों गरे बिक्रा बा आनाम बाबु सया आमाके चलानि सागोपन एबा बरिन सागोपनो प्रॉब्लम सावजा याकरे किबि क्लांजनो जों आमनोसे साना नायो आबगि नों केबनो कोइ बका हमसे तंके ओ वीडियो शेयर kai singdi नाति बरले आमसगे हमसगे तंफाजे ताब काजेन सरके मुसे हामेसे सावनो कागे कलां लाखिया हिंके नों मुदा ओलो चिनि काजेन जराव नों ano beka sebai kalangno eba numuran yakar kalangno akok sengge ni hamzam borno share khana ta pokdi tamke bari ano agi sajak tamke ba ani noko phainai ni sajak angke haino hai omhai pasao se bo ano binaro samiri tonai nei bo bini nok rok thik khaikya angke chanwarok rujak no tamke mani bo ang salaijak angke angnin ro samiri tongai nangke nang anaro phaidi hene ke bo sawo sak tabuk samile ko sikla nangke angse nin oro thangnai hene ka hai kai kok salai no sang kaijak na hene ang joto ang ready sengjak ani wak rojak tongo wak bo rojak kaijak na ne hene angkang gaite kok to kabang mano tongo hafeno yo kaijak na rok hene na sang wak rok laikha ta wak tor kha ngau se bo se tabuk kesar oma hengai thang Oke, ang tabuk kisa kanama hai, je anon drag sawo, boni nok sakau thang drag sawo, tai sidi no nei, hinai ang bini mong nanan thangya, borok ni andro no, borok ni zat ni bisingo no, mane no borok nok kaisani borok no, tabuk sawo ang boni yang thangai sidi nangai po drag sawo hanai. Sai tongkha ang abu khanaka buina khokte tak boni nokni sawo sabalang saimia mong saimia hapeno sa klai thang ang mong nanai olo tomoke tab ang bini mong nana thangya te sana bo thangya dirisi bro asuk no ke ang mong nanai oje anon boni paro thangi drak sawo te siri no hene mong kai sanai ang bini mongbo nanai last bote ingke takai sakok ingke haise tamke bo age ano kok rujak ang bai mak kaije ya ke bo ke baise kaije ya hene sau ingke bo ang baise tak kaije ya ingke ang bo mono nayo nangke bo ke bai kaijak manglak nang hang ke
bui kaijakna thangka angke bui kaijaknani angke je bo ano kok rimani o kok clear kai sanani angto tei sapaina nangto phai angke takaisa tamo angke jodi se bo buma buha no salak thoki mani tongkha angke bo binoi bo bukinai jodi se buma buha bsajakni no sawui kok samarok saimankha angbai buma buha song angbai jabardasti jodi se sakak khangke salja buma songo bukiwano tamake buma ni jagao bsajak bukinai bsajakni jagao buma bukinai salja afro naidi angto je saimano bo ano omai khemani salsa kintu bini oro somosya phaiana naidi afro angto naina tongnai bo ano thoki mani tongkhangke salsa bo kok moito angnai tamke salsa bo emoji jaga bukinai omo sik bukiwo hini sawi manglak angkai buma no bo khogoi tonman ganangke bo bukinai buma o kokrok no siwui hamjagui tonglaiman siwui buma jodi siwui sekakangke buma song birman angnai angke takaisa angke je kok salai hamani 4 bosor kok jeng salai phaikya ani bwri bai relationship tongai je ani nokni kahini bo saimano bini nokni kahini ba ang joto saimano ani nogo sabo tong krei bo saimon beba angbo bin nogo sabo soliri sabo khai sabo tong amo joto no siu bini kahini tai bo ani kahini saimano jerisi brok jerisi normal bai brok solia angke je ano hinai ano sanai ang brok ni mung nana thangnai mung nana thangpuru nor kebo kono tangdi ola anoro ano dusta paidi tamo kangke je ano hinai ano draksao tai siri nungu ni hinai tai se boni nok sakase thangai ang siri nungpo tai draks yoro ni sao angkindo obrok ni mung sanani thangya tai nana bo thangya tabuk sujarawo tamke sao ani bukhuk kokoi si hinai bone ama ani bukhuk kokoi da sojada noro kisa thik kene de ani bukhuk kokoi da bukhuk kokoi ni bagese ang max thobui mang tongo ni bone ama sao angke abono ani video ni bisingte je nai tongnai borok bosito kubui hamjakmani tamo tei relationship phai asuk bosor tongoi phaine borok bo sinai hamjakmani tamo ki abono ang borok no sanani musungo tei je sla bhainan je jagan sla pheng to bo khanai tongkhang bo ani video nukhangkai bo saimanai tamke angkono koklas sana thango huk seklai tak khaidefo jaga sek kheto ha ari seklai ta tandefo tamangke hamjakma jagao kaisa jit nangai mano kaisa harangai mano bari seklai tanadi tei bari seklai tanadefo tei sala seklai tanadefo kogono tongo tamangke masa haranai masa jidinai angbo abono nayo bo angbai mak kaijake kebasi kaijak hini bo na kok rijak kok rimani tongo angbo nainai bo ani bade bo salabe kaijak thang tamake nangkai bo kaijak ya angke ang tongoi manai nangkai bo buibai kaijak thang angkle ang tongoi manglak ang ani buskang tei je ani hamjang burino boibe kaijak mano nogoi manglak bui nokon khamani ke bo kok riman bagesang obosau agi bo sajak bono angbai kaijak ya angke khorok angbai kaijak angke kebaisi ma kaijak nang angke nang kaijak tongkhangke angmo kaijak tong tamke nang ana asuk bosor kok rui phaijak ang nano naisingi phaijak 3-4 bosor naisingi phaikya nini kok baino tei nang
Agartala rogari sopnani thangka serengnani thangka ajagarago ang sawi tong aro ang kaham khai nono ang thuri tongdi serengdi ning tong aboni paru nang sakire sujaknani nei khasiknani ro nei saw apur hain ang nono naisingin tong nono logi rina tong opsi nang hain korese nang ano tabo kono kogya lamya ebor bese nang ano yakar o yakar mane reason sime ano sadi saboni yakti ani khobor na bo phonani yakti ani khobor sabo sa ani torokti saya angbo abon reason nang sungo ani kok sabo sa ang je hamya saya nei sabsa abo sino ano mungsadi tai borok ano phunidi kete ang bini manai bergo kok selaika SMS rok text rok khailai inge je ang bini manai be text khaimani boni baino sarasa saya abo to ang saimia ang boni manai no SMS khajak tongo atihine nang hangge katham ke kok salainai ani phone block clock di te ani number no block clock di te WhatsApp block clock di nang hangge katham ke salai kok pailene hinbo sajak gabo sajak nin bai asuk jana hamse ge angke tabuk tamni gosia ang asuk jersip baby nang jurisi ang kok samani joto gosia baby nang je ang kok samani nang gosia nang salja omahai jora phaina ninibo je ano thoki mani nini bai nang no salja kalaini nang asuk ke je jagao thang kalayan bukiwan afro nang salja muto manana angkai to tabo hamza kai to angno tabo angno naisingai to nang bai walain pore phino nang ano kagrban pore phino ang tafin sring naisingai no tong no tamke tag 2 mas 2 mas hai kai thangka ang tabo ni kok ni jawab naisingai to tamke naising se englia nang ani phone joto si block hai je number maka abo block je katal be khinga abo block khai nang tonu phone ani phone number ge nang ano asak si salak thoke mani krei ngka ge nang ang be phai nuksagai kok sapai di phang face to face phai ge tai se bo je ang bai kok samani jotong buma bo hasono khogei kok sau buma bo hasong phaiga angke bo ang bai kok sa sariya phone ok se off khlai toniro ama phaiga eba babo phaiga tongori ama haimang si sau salaine thangka angke joto palke asogoi salaine somsodon anglaini tabuk nang kaijaknan bagai salato naijakne ang saimankha tamkhe nang kok da sungjak ya abala ang saimania tabuk sujarago tamke je nang agi kok remani o kok no nang tamni narak mania asukse ani wo angke je nang ana kok ri phaiga angno no naisinge phaiga naisinge phaina ang musuk jarango nangke tam sanani tabuk agi se nugo sini siu buina se esap social media rago phai kok samani hamjak mongo nei saiman khanao nugo tabuk ani se mojburin bagai angse nukjagui sanani nang thangka tai nukjanani nangai thangka tamke angbo bini live bo bai hamjak mani bagai da ang social media nukjana klaikha nangke boda ang bai hamjak mani porwo bo social media o kokrok khananani tong abasani ang pon asuk bosor naisingai phayo tomong angke sikone hoite mai sara sarai kai bori phaiga tabuk sanani jora eba kaijaknani jora tai bo kok rimani o jora phai se sanani jora ose omahai tabuk sanani jora ose tabuk wati phai mai kisile mai hamya angai thangka angke kaijaknani nei kok riwei kok narake se tabuk je kaijaknani nei bosor sopakya din sopakya ojora se tab omahai ni thang
Angbo asana kok kesaro nang jodi se agi kok sama ganang ang bai kaijakya nang kaijaya se thangnai hene hingke ang bono nayo nang oino salabai tawok je kaijana kok ruo ang saime nang kada kaijakya nang je ang bai kok rimani abono kok mana rangai asarno nangkhe ang bai kaijaya ke bai ta kaijari nangkhe nang kaijaya tonghangke ang tongoi manai nang kaijakhle ang tongoi mangla nang kaijakmani pore phino saljale nang ang bai malainai ba ang nang bai malainai afuro ang nang kaijakra tong ang saimia tabke ang nang bai afuro dadak sida kok sanai nangkhai buini bwskang tho eba nin salan bwskang tho bas nang ana afuro kobai kok sana nangnai kobai kok khobai ta tondi bwskango phang sari afuro asakno ani kok paikha tam khyabno sana thangtaisa o slabo khana tu bari seklai tanadi sela seklai tanadi hok seklai tasari te kheto ari ha seklai tatandi je ajagao kebo har kebo jit angnai tam ke bini ama te bini kakat ono se ulda sao ke sirnai pu ano jelo ro hanani pu ang tam khaika ba ang brok no na blackmail khayo na brok no job dosti ang bai hamjak di nei hamjage ang brok no kok bangnani thango ab to berisa ano ang bai agi hamjak laijak bli ang berina se kok sangnani thango borok se aro kasoi kasaro o kok sao police ro hanani ps ro hanani kaitai se boni kaka ano bui ro haja ani mohai bangrao romoi ngai takai sakok ani oiko o jaga te tu tongo mong kangke ang agibo khoroksa brebe hamjagai no tamke ang ozar rogo bahut jarai feeling phalang ni jora ke mong rok sijak thanga ke saljabo ani yago mong sijak nokha brei ani bebe o soinda ngangke ba afro sawa nini omong mitiridi onini yakne mo mitirdi hayasa ang nang bai kaijakya ni bo ano okko sawa angke tai pore ang Mumbai thangai tawaisa mo tetona ang mi korboi kata khaya agini je obreni mungno kata khaye ang mo osakao oinokai sijagui nakha tamke obreni mung mitiroi amono sao bafro sawano o teto mung simani abo ungkordi misleredi maneno hodi hayake ang nang bai kaijakya ni bo saw afur bari ano o angkai ta bono mungrok khonani musongya tamke ang bebe no rangnai bono ani bebe sawo nangni ni yakni mung mitiride ote tono tai nang katal kha aro nang haka oino seijagai nari hinaiso ang haini no oino bo katal seijagai nakha kaite omung no mitiri nakha asukno ani thani tai ang borong thani abono koimung naharo kok naharo tamke kasang salainani angto ani kok khananani angto tamke je ang brok bobai je kok samani abo joton khananani angto sabni saya nangka ang salak thoki tong nangka berida thoki boitong kinus ang gorib ni borok ono insol khayo ninda khayo kintu salsa amai sijubi sono phayana borok ang gorib no salsa ang phunugan tam khaima gorib no gorib tahini ganang no ganang tahini salsa nin thano rang puisa tongphani nang salsa nin tongma saya bai ke nang pai thana orang gorib no salsa kahamot thangangke keseng pohor thangnai rang puisa tomoke rang bai borok no paimaya bukha bai se borok no paimano nang nini rang tongo ri tongo nang salsa oni rang puisa bai nang soli manai elakani borok nini rang puisa tong sakse nang no logirwana nini rang puisa krei thangke nono jibono logiri galak tai ang haikri borok nang gaitamo ang haikri borok ngai bukha kaham nani nangnai
tamke ang anchoitro kaham ani tongmani kaham onake borok ono help khaya angya ang saljak krei hangge ang sanai toba ang buni oro khogoi saya asmo